Sir, tini tamno twi oro tini program wngkha? Tini o jaga Pekojala VC, kami kwtal hwno obono. Oro o kamini borok tai lukurok bai malaina bagwi tini o kaisa panda khaijak kha. O panda khaima jaga chini 17 Golaghati assembly je khopjaknai protek joto leader rok tongbaio. YTF wngthung, TWF jotono tongo, tai chini zonal chairman bobo tongo. Hwnkhe omo kheno chwng tini lukurok malaikha o kami phaiwi. O kamini lukurok, o kamini borok bahai khe tong, borok tamo nai, aborokno kok sana bai chwng oro phailaikha. Hwnkhe borokni, borok kok saka chini lama nango, tai kwbangma foot bridge nango. Omo kheno chwng kok salaiwi bahai khe bongni je naimano, bahai khe chwng bono naimano success khaiman. Bongni je naimano bahai khe riman, aborok chwng tini kok salaikha. Omo kheno protek parao thangwino chwng omo khe kok salaio. Ta hwnkhe ektano kok chini bubagrano hamjagwi thansa tonglainani. O kok borokbo sao. Borokbo sao je chwng thansa ma tonglainai. Hwnkhe borok chwngno advice khaio, thansa ma tongnai, bubagrano logi ma rwnai. Hwnkhe abo kheno chwng para amchaio thangwi chwng tini abo khe khaikha. Protek amchaio chini 17 Golaghati bo hai kheno chwng protek VC, protek kamio thangwi chwng hai kok salainai. Omo kheno chwng thansa tonglaiwi bahai khe boni naimano bo fill up khainai. Aboni logi logi chwng bubagra jebabe chini Tiprasani bagwi je nai tongmani, abono logi rwna bagwi bahai khe tong malaiman, abono chwng kok chablai. Hwnkhe bwskango hwnkhe tongkha khe, Mohanraj logi rwkhe kemni phan kwrwi chwngno kasunani, kemni khomota kwrwi chini dabino chwngno kasui manani. Omo khe tongkhe chini dabi jekhe phano adai wngnai, hwnkhe abono borok rok biswas chwng thansa tong nango. O thansano ekta chini dabino tumanai. O kono chwng tini kok salaikha, hambai. Omo bwswk ward, sir? Koi nong ward? Abo 4 number ward, single ward, chini Pekojala VC para kwtal. Belai khe hambai, sir.